ini saya sudah berada di tujuan, dan untuk alamat dan namanya segera kita tanya kepada beliau. Selamat siang Ibu. Selamat siang juga. Ibu namanya siapa, Mama? Ibu Sulastri. Ibu Sulastri. Alamatnya ini di mana, Bu? Di RT 1 RW 2 Pahonjian. Kecamatannya? Majenang. Kabupaten Cilacap. Cilacap. Ya. Ibu sebelumnya penyakit yang diderita dulu apa, Bu? Saya penyakitnya kista hati alias itu liver. Liver ya, gangguan fungsi hati berarti. Ya. Terus keluhannya seperti apa dulu? Keluhannya saya buang air besarnya darah. Rasanya perutnya kayak ditusuk-tusuk pisau. Setelah itu saya mengkonsumsi Habatok. Saya alhamdulillah sekarang saya sembuh. Habatoknya habis berapa itu dulu, Bu? Dulu saya habis yang kecil, yang 75.000 waktu itu harganya. Yang isi 50 kan? Iya, betul. Saya terasa saya sembuh. Ya cuman masih sedikit, saya itu penyakitnya masih ada, sedikit itu pengapuran tulang, tapi berjalan dengan Habatok. Sekarang saya penyakit pengapuran tulangnya ya mulai sembuh. Rada ringan. Perubahannya kira-kira seperti apa ringannya, Bu? Kalau dulu? Ringannya itu dulu badan saya berat diangkat. Sekarang sudah enteng. Dulu bangun aja susah saya. Dulu sendi itu kaku apa gimana, Bu, rasanya? Sendinya kaku, itu lututnya kaku semua. Sekarang sudah enteng. Alhamdulillah dengan Habatok itu saya alhamdulillah udah enteng badan saya. Berarti penyakit yang belum sembuh sekarang ini pengapuran Tulang tinggal sedikit. ya, insya Allah mudah-mudahan ya. Ya mudah-mudahan sama Habatok itu saya sembuh dengan totalnya sembuh. Terus kemudian untuk Ibu sendiri tahu Habatok itu dari mana? Dari radio, Dari radio ya, dari radio, dan belinya juga langsung di Kompas langsung. di radio ya. Terima kasih Ibu ya sudah berbagi pengalamannya tentang penyakitnya, tentang obatnya. Mudah-mudahan apa yang kita hasilkan hari ini mudah-mudahan menjadi kabar baik buat warga semuanya yang lain, barangkali yang mau mencoba obat yang Ibu konsumsi Habatok. Mudah-mudahan yang lain juga mengalami kesembuhan seperti itu, dan Ibu juga pengapuran tulangnya mudah-mudahan secepatnya bisa sembuh dan bisa sehat kembali, bisa kembali bekerja, karena Ibu Sulastri ini kebetulan pedagang aktif. Beliau juga menjadi agen dari produk Habatok. Mudah-mudahan Habatok ini buat perjalanan saya sembuh. Yang menyembuhkan bukan Habatok tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya. Jadi semuanya itu saya serahkan sama Allah semuanya. Dari mulai itu dari Habatok itu pelantarannya gitu. Mudah-mudahan saya sembuh dengan totalnya. Mudah-mudahan semuanya warga Pahonjian, warga Majenang, warga Cilanggir sini semuanya itu saya yang rasakan Habatok itu saya cocok minum Habatok. Ya itu saja pemirsa untuk sesi kali ini, dan mudah-mudahan informasi yang kami berikan saat ini tentang review dari pengguna Habatok mudah-mudahan bisa menjadikan informasi dan bahan referensi buat Anda semuanya. Anda juga bisa menentukan pilihan berobat sekarang. Terima kasih, saya Aris Sandi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.